Nai tongnai takok tai bukuk sono lamchoga ang chen ya tui prasa. Ini ang phaiso paijak mongkha. Khwai hangkon ni Sikari bari 3 number ward ni Aidangkol kami o. Noro nugi mangkhana ni uklogo nok monok ngkha. Ruhin Debbarma ni nok. Borok big besai te charai khorok ni boro onukhungo tonglai jau. Belai no khairek susu chukya gerija no nugi mangkhana. Nok ni sakao polythene rok thapjak te I dok berajak no nugi mangkhana. Je nokhano nukhungui tongmani no nugi mangkhana. O nokono borok moi kono bisiri bisi onukhungono borok moi ke tonglai jau. Lukurok ang tini sana thangmang kangkai. Lai thanai April talni Sikari kami hasugo botharjaknai takok Amrit ni Bihik bor aro tongi simanliya Amrit no botharnai rok bor dabun nogo phaijak tal kaisarok lai tongkha nogo belmani phaimani engo sikrijakma bagui bor oro matukha bon jagaro khibui nukhung nogro khibui o bukumuni nogo te bibini nogo phaioi moi ke tonglai jau noro nukhana o nogo no oro phai ma tongpaikya bongni nokse borok tongdrup singya je suktui o khaganang maiganang lukurok norok bongno kisa chupa jabaidi bongni to oro thairok krei nok tangjaknai thairok krei haipano bibini nogo bukumuni kisa misa jaga thairok tongmani oro phano nok tangdrup rok norok phaioi bongno chubachu kisa rijabaidi je suktui nok rok phano tangui rifai mano bongno ba chathai nongthaini bagui kisa bongno sep kaham rijabaidi bor dabu chukya angui tongmani jora TWF ni bukuk sungno ang kobogo borok boba ke tong bor nor kisa phainai phaijabi bosai botharjakmani yang ulo phano se bongno sikri tongo o bothanai rok o bukuk Rachana no sikri tongo o sikri jakmani bagui bukumui tai bibini nogo phai ma tongphai jau borokni si nok krei haipano bibi ba bahana jukno borok khibna ba nahar phaya kanai ko ma ke tonglai jau norok phaisu ba phaikangkai belai hamnai norok oro phainai phibai tangai nini muna phaimani oro tangai nongro tonna nangka bo ayengo bosarok buthajagoi ko buthajagai kanai bo ayengo tongmali akiri jagai haipa munai bunan tongnan hinjaga ang tuima tingjabo tangkhayani engkai ang te tangkhayani narong noma tingkha subya phano te tamkhayani borok thaji phaiga engkai ayengo kebo borok kurikha bolong bisingo saisungbo tongmali engkai bo bahai ke tong tonglai noro te tangkhayani engkai ke ma tongta wati siwo ma thuya anggo hopung sapung asulai ma tonggo ketan pal khaye kuskuri engkai ini bosai ke tam samu kaisa anu bosai kai ko buihu ro kamla ro no khaisa ini nukhung kai khorbusu to anu humo sungsar kana tong ta masa buri engke bor mas buri khro buri kai tong khaisa kas to jon anggo engkai lukurong tam sanai dabu noro lukurong no tam sanani sana kata musungoi ko nok rok pano khungsa sumanai kaham kai tangi ro ko tong na musung ta sungba bobo bin joti bo pano nok khungsa tangai bobo adike no bono tira musung ta te tam khainala bo ayang muthang tongmali aba engkai noro khai tang sarkarong hoite nok rong mai da सरकारong hoite nok toi ki rina hin sabo no maya pu mai ko simo haidung ko haidung sikari bari kram jabo Nin mo, an mo hawan jana Debbarma basanya mo, ruhin Debbarma tangi ma phaimani nang oro Angda hindi binaro ang kai ayang tongmani na gayang tongmani kai borok somni apo sungdi aheng di rok nei mang ano dongkiribu sikiribu sabo abosung di sabo soteng sungnong borok pheram no phai sapai puyong otana apo sungdi hinchari aheng di gosiri di ni rok sapo atini bobono tuye abo gosiri din sabo jetao borok romjang mani dik dia te abono apo sungna nagin haike tongnani bagoi borok ama haike ano kok sabata gang borok itam ka apo sungna sa an busanya seperti ang borok ite sa apo sungna no maya tei tam sikri no bobo haike sikri sikri gua mo sikri man kok sung ta chin sikri ta yang phai tong phai nim busajung no yang na hatoni di ayang ta toni di ayang panchai borok bunapu nim busajung na ni rok sau bong jata bong borok ta biang biang panchayat ni borok buna yang ajung kon panchai ni ka borok sabo borok sau jata bong borok sata je bong pisin borok antini sikri gang le buru borok ba busikri ka ang ma kiri nai not athan ji busai busajang ma ba ang kiri ma ba khapsuka bukawa ang je jaga ang ko an sujuk subida mana ang o jaga na ma tongsiu busu burung le tam khai tongna ba
Enggak sigang sih boro an busanya batasi mana ang buru borok thana nango himna nango ajina nango gorina nango an busana ang tam kajari nai tam ka pusi nai jodi ano thup chari kibur ka boro an list gosi da mana daita gosi mana boro tesa hajuka thang tong de ne somti ka sawa ana enggak hingga purka nungan boda list gosi di ang hajuka thang tong nani hingkai somti birokman bihik monskuman buaju ate hine hino enggak nungan boda list gosi di ne ang hingga thang tong nani kai na masa samang je ko te masa de sana musung ka na aban ya ko hangai ko yong to sungna siba sung no je ta bu thana rong nong boro apu sungna rong ne koi khata ang ba apu sungna ni agena haike tong di agena haike cha di rong na bu thana rong gona sap bong nong borong chauta siba sung nong borong na ta no kha ja man ko aja na bahan chana ni hina bu thana ni hina thana rang dikho haja hicarang moko borgin bahamjuk sawu abakai songita sawu songita sugurian bihik ate hin sawu abakai ang thana rang di rom dikho khudada gang le phangan ri sitan chai tongjawa buriran di jarang khokcha chukuri ang boro thana rang haja hisab rinane takuru bokho nong no ban sungne bidi ora na mai ki kok sawu nei nungba samay tamu khaina kiri bile chalana sama ke butha khimana ang buri borong no ba buthanani tam busuk sa samay nangba ge da boro phayini bibino ro tongoi goi nang boba ki chana la ro o to ka te tam khachanan je chukte je buin kama ka ga pakhaika a bisinga takhoro bukhoro khair ga maya khai re heri khaiba ang ra him jakha tam khachina tongsa maka ano sohoro ni batan ka kos no tam jama te phesa ni sikang okok saw gang saka batan bandor lai sira ka ang olo phana thangai ব্যবস্থা খাই দিবান্তা ni ang saka ngai apa ka saw no nang kam nango hinsaw ngatam ka hinsaw ang sungata bono ngai phone te saimia aba sajing single chi sana nango hinsaw ono phone ro re kiting khai tani wono hinsaw ba gang re kiting khaina rungya ni ang saka ta ngai nungya phagen ba yang phake sawanta hinsaw ngatam kono bosana sa ba pu sungnan ba ko bonai chai to kono basa ani je সময় নুখুঙ্গ আন বুসাইনা বুথা তংখর কাই বতাং ফাইনাই ফেনা রুইয়া একটা এলাকানি মেম্বার চেয়ারম্যান তো হিসাবে বরক বুফাবাই বাক্সাছি বরক তদন্ত খাই নাইনা নাंगौ nga phungchabai ang jol wo cash ta ta phungchabai bahai thana ka khachi tong makhaja buni bada kha gara khai bo rang cha tha jak ba tinga atu ama hai ke kokso angle kuriba rang pucha ri me ba anaka borongni sui sungmai kirika tam ko bono mo na khai ta sa ang to de podi klai tong na khasi nu khongani na pori khokuri o ana je kha tang te phuna je chuk te phena an tong te thigina jaga kuri ana kisa re he khebe di nai hai ne pe pe dan to pe Tinai login in kai Amrit tam Debbarma tani ni besar berapa tong amo samang ni tong asarani besibani burimang poli de tong ko masakai poti kheka kelas 1 ni ko taklek phasung tu kakha busuro boys me kana masakai 6 বছর ung khana ka masakai 10 বছর kha